I can't deny it. السلام عليكم مشاهدي اليوم، نتمنى تكونوا بصحة جيدة وفي أحوال طيبة إن شاء الله تعالى. نتمنى لكم المزيد والمزيد من التوفيق والتألق والنجاح. دونك بعد ما توقفنا بليزيوغ جو على الأبلود في يوتيوب بسبب ظروف صحية، بسبب شوية ديال لو ستريس ديال لا فاتيك، بسبب لي ريسبونسابيليتي على لي جروب اللي عندي اللي هما كلهم بيان سور دي جروب ديال دوزيام انا بكالوريا تهما دافعهم ليكزامان ناسيونال. مي كيف ما وعدتكم دي لو ديبار دو لاني سكولير ما غاديش ندخلنا عليكم حتى نتومايا، غادي نبقى معاكم حتى لا فان ديال لاني سكولير، غادي ندعمكم معنويا وصي علميا حتى ليكزامان باش توصلوا في افضل وضعيه ممكنه ان شاء الله تعالى. دونك في هاد لا سيونس هادي رجعنا لا شيمي اوتر فوا، غادي نشوفوا لي ترانسفورماسيون سبونتاني دون ليبير، غادي نبداو بيان سور بلو كريتير ديفونيسيون سبونتاني دان سيستيم شيميك، ومن بعد بيان سور غادي نشوفوا الرابيل في لي ترانسفورماسيون اوكسيدو ريدكسيون، ونشوفوا شناهو لا بيل وشناهي لا كومبوزيسيون دون بيل دوني. دونك سويفي موا جوسكا لا فان دو سيت سيونس باش نشوفوا بليزيور ديتاي وباش نفهموا بيان سور مزيان هاد الشابيتر. Donc premièrement, le critère d'évolution spontanée d'un système chimique. Nous avons préparé quatre solutions, quatre éléments chimiques A, B, C et D. Donc, et on mélange le tout dans un bécher contenant les quatre éléments. Donc il y a A, B, C et D. Bien sûr, les exercices là, soit avec la réaction qui se déroule entre les éléments, pour savoir si c'est le réactif ou le produit, ou bien si tu fais une réaction de l'intérieur. Ou elle est bien à la réaction répondre soit dans le sens ou bien dans le sens opposé. Mais souvent, ce qui attend, bien sûr, la réaction est endomère. Donc, je suppose avec la réaction suivante A plus B, ça va donner C plus D. Est-ce que le système chimique évolue dans le sens 1, les voilà, de gauche vers la droite, ou le sens direct? Ou là, est-ce que le système étudié évolue dans le deuxième sens, le bien sûr sens inverse. Bien sûr, vous savez ce qu'il y a à dire, je sais dire, c'est QR initial, et bien sûr, comparer QR initial à la constante d'équilibre K. Donc, ce qu'il y a à dire, c'est la constellation de QR, le volume de QR, ou le quotient de la réaction à l'état initial. Il y a une partie la réaction entre A et B ou bien entre C et D. Donc, j'ai maintenant le QR initial. Donc, QR initial, qu'on a fois d'après les cours fait tout. Donc, il y a C fois D sur A fois B. On a terminé le marque de l'équivalence stoichiométrique. Je mets une belle expression. Et quand on est à l'aide des nombres, on dit maintenant, maintenant, quand on a A équilibré, il juge. On dit A à la puissance 2. Quand on a B, on a fait les B à la puissance 3 et à l'akhiri. Donc, c'est un problème. Donc, j'ai l'assemblée là, le quotient de la réaction à l'état initial. Ce sont des concentrations des éléments chimiques à l'état initial. Ou les critères, bien sûr. Ou bien sûr, le cas dit, rattrapage 2020 science physique. Bien. Donc, maintenant que nous avons QR initial, ou bien sûr, maintenant que nous avons QR initial, que j'ai comparé QR initial avec la constante d'équilibre K. Donc, on compare le quotient de la réaction à l'état initial avec K, la constante d'équilibre. On a dit 3K. Bien sûr, si nous faisons bien la chose, on va dire, bien sûr, un exemple. Supposons une réaction d'oxydoréduction suivante. Cu2 plus Zn, ça va donner Cu plus Zn2+. Bien sûr, cette partie est dit, mais on a dit que l'oxydoréduction est l'acide basique. Donc, il y a une réaction qui fait deux sens, nous avons dit qu'il y a un sens, le système évolue. Donc, je vais dire là, on a dit QR initial. QR initial. À quoi est égal les produits Zn2+ sur Cu2+. Donc, comme vous savez qu'en ordre, la concentration de Cu ou dire Zn, les mois sont des corps solides, les mois sont des métaux. Bêche, 1 mol
par l'irdan, un dizaine de plus, un de la valeur, le constatation initial, un de la valeur, fois 1, il y a 900, ou là, la constatation initiale de C de plus, un de la valeur, fois 1, il y a 900. Donc, je vais indiquer un dizaine de plus sur CU de plus. Bien. Donc, bien sûr, là, la relation de constatation initiale. رد معي البال باش تفهمني مزيان وتعرف شنو واقع هنا جو سيبوز انني قلت لك حسب هي كا لا كونستانت ديكيليبر دو سي ترانسفورماسيون شنو تقول لي غتقول لي هي زد ان دو بلس سور سي يو دو بلس سوف كو هاد لي كونسونطراسيون راهم في ايطا ديكيليبر ما كنخدمش ليطا انيسيال هنا علاش لانه عندي هذه سميتها كونستانت ديكيليبر يعني لي كونسونطراسيون كيتعلقوا بليطا ديكيليبر ليطا فينال Bien sûr, je cherche neuf acido basi. Bien, donc on va voir là. On a dit là, ce sont des produits, ce sont des réactifs. Est-ce qu'il est vrai que ce sont des produits ou ce sont des réactifs? Oui, vous êtes d'accord avec nous. On a sens 1, le sens direct, sens 2, le sens inverse. Alors, je suppose, un ami, quand. Numéro 1, قيت انك supérieur à QR initial. جينا حسبنا هذا الشيء هذا وجينا حسبنا هذا الشيء هذا ولقينا انك كبر من QR initial او يعطيني لي كونستراسيون انيسيال ديال هاد لي دو نحسب QR initial وانا نعطيك في لي دوني ك انت تي كومبار ك اي QR initial دونك رد معايا هنا كنلاحظوا بروميييرمون ان هاد لو كونسيون راه هو زد ان دو بلوس على سي دو بلوس وهنا زد ان دو بلوس على سي De plus. Sauf que nous avons fait l'état initial, voilà, ou nous avons fait l'état final. Mais le conscient est là. Donc, nous avons fait Il est vrai que nous avons fait un état plus initial. Il y a une conscient de l'état final, qui va nous faire le conscient de l'état initial. Il est un état qui va nous faire initial. Il y a une état Bien. Donc, je vais faire un état conscient au cours du temps. باش يكون عندي هاد الكوسيون هذا في هاد ليطا فينال كبر من هاد الكوسيون هذا في ليطا انيسيال يعني او كور دو طون اش وقع لهاد الكوسيون غتقول لي يا استاذ او كور دو طون يعني الا جينا من ليطا انيسيال ليطا فينال هاد الكوسيون هذا اش وقع ليه هاد الكوسيون اوغمونت علاش حقاش لقينا هاد الكوسيون هذا في ليطا فينال كبر من هاد الكوسيون في ليطا انيسيال يعني هاد الفالور اللي كانت هنا كانت صغيره اش وقع لها او كور دو طون كبرات باش ولات عندي ك كبر من كيو ار انيسيال وباش يكبر عندي هذا لو رابور هذا في لو باساج ديالو من ليطا انيسيال ليطا فينال خاص بيان سي واحد الكونديسيون شنو هي الكونديسيون الكونديسيون تو سامبلومون هو ان هادشي اللي هنا الفوق خصو الاوغمونت وهادشي بيان سي خصو ديمينو هادي بيان سي واضحه باش هادشي كامل من هنا يكبر يعني نلقى هذا كبر من هذا تفقين اش خصو يوقع زد ان دو بلوس بيان سور هاد غروندو خصو يكبر وهذا خصو يوقع ليه خصو يصغر اذا لا كبر ليا هذا وهذا صغر الكوسيون كامل فا اوغمونتي او كور دو طون اذا في لو باساج من ليطا انيسيال ليطا فينال هذا كيكبر وهذا كيصغر غادي نلقى ان هذا كبر من هذا اذا وحنا كنعرفوا من سويفي على ان لي زيليمون اللي كتكبر لا كونسونطراسيون ديالهم خصهم يكونوا في لي برودوي وان لي زيليمون اللي كتنقص لا كونسونطراسيون ديالهم خصهم يكونوا parmi les réactifs. إذا أوتوماتيكمون في هذه الكونديسيون الأولى خاص هذا يكون في لي برودوي باش يتزاد ياك وخاص هذا يكون في لي réactifs باش ينقص يعني أوتوماتيكمون هذا مالو هذا خاص يكون برودوي علاش؟ لأن الكونسونطراسيون ديالو خاصها تزاد على حسب الكريتير اللي حطينا هنا هذا اللي خاص يكون في لي réactifs علاش؟ باش لا كونسونطراسيون ديالو ديمينوي إذا هذا تزاد ولا ينقص اش كيوقع على هادشي؟ أوغمونت أو كور دو طون باش كنلقاو كا كبر من QR initial دونك ميتنون اشنو هو لو سونس كي فيريفي هاد لي كونديسيون هذا هو لو سونس نيميرو 1 هو اللي خلى ليا زد ان دو بلوس في لي برودوي و سي دو بلوس parmi les réactifs دونك ان سونس هنا كنقول ليه لو سيستيم شيميك ايفولو دون لو سونس 1 لي هو اونتر بارونتيز سونس Direct. Donc, je crois un net point là clair. Maintenant, passons au deuxième cas. Cas numéro 2. Et là, cas numéro 2. L'IA, si QR initial supérieur à K. Bien sûr, les remarques,
غنديرهم هنا ا غوش دونك لو ميم بال الا قلت لك كيو ار انيسيال كبر من كام ميتنو اش وقع ليا من لي طا انيسيال لي طا فينال اللي وقع ليا من لي طا انيسيال لي طا فينال هو ان هاد الكونسيون هذا هاد الغوندور هذا ديمينو علاش لانني لقيت كيو ار لانني لقيت كام علاش لانني لقيت كيو ار انيسيال كبر من كام يعني او كور دي طون اش وقع لهاد الكونسيون هاد الكونسيون نقص هاد الكونسيون صغار علاش لان هذا في لي طا انيسيال كبر من هذا في لي طا فينال اذا هاد الكونسيون وقع ليه في لو باساج ديالو من لي طا انيسيال لي طا فينال صغار وباش يصغر لي هاد لو كونسيون اش خصو يوقع خاص هذا بيان سور يصغر وهذا بيان سور اوغمونت ديمينو اي لوتر هنا اللي لتحت اوغمونت اش يوقع اوتوماتيكمون هادشي كامل غادي يصغر في لو باساج ديالو من لي طا انيسيال لي طا فينال دونك ميتنون اشنو هو لو سونس اللي كيعطيني هاد لي كونديسيون اللي كيخلي زد ان دو بلوس كتصغر يعني خاصها تكون في رياكتيف و سي او دو بلوس كتكبر يعني خاص تكون في لي برودوي بيان سور هو لو سونس نيميرو 2 عطاني زد ان دو بلوس غادي يكون في لي رياكتيف وعطاني سي دو بلوس يكون في لي برودوي يعني هنا لو سيستيم ايفولي في هاد لو سونس باش تكون عندي هادي في رياكتيف وهادي في لي برودوي دونك اش كنقول هنا دون سو كا le système chimique évolue dans le sens de ou bien le sens inverse. Ou là, notre mail belle. Hav karadi, je crois que c'est chez Marra, l'examination des sciences mal. À part ça, les sciences physiques, dis-moi qu'il y a un premier cas. Notre mail belle, non. Mais ni que le cas de Catania, ni Yeri, QR initial comme un cas, ou tu as créé un cas vraiment d'influence inverse et un cas d'après les résultats de la qualité. اش خصك دير خاصك تشد لا رياكسيون ديالك وتكتب لا رياكسيون كوريكت اللي عندك اللي هي شنو هي اللي هي مع البال عندي سي او بلس زد ان دو بلس كي فا دوني سي او دو بلس بلس زد ان هذه هي الرياكسيون اللي غادي لي ان طابلو دافونسمون غتحسب اكس فينال غتحسب لا كونت ديليكتريسيتي غتحسب اي غتحسب ديتا تي غتحسب بليزيوغ فاكتور ديما فيما تحقق انك خدام في لو سونس انفيرس شد لا رياكسيون ديالك كتبها علاش الا بقيتي خليها بحال هكا انت غتبقى راسك فاش خدام خدام ان هادو لي رياكتيف وهادو لي برودوي نو اذا لقيتي هاد لو كا شد لا رياكسيون ديالك وعكسها علاش لانك انت خدام في لو سونس انفيرس هادي هي لا رياكسيون اللي غادي نبان انت في ليكزارسيس كامل هنا اوسي فكا الاولى ملي يكون عندك لو سيستيم ايفولو دون لو سونس ديريكت غتحيد الفلاش هذا حيدو اش يوقع عندك CE2 plus plus ZN dans CE plus ZN de plus le système évolue dans le sens direct. Donc maintenant cas numéro 3, nous avons QR initial par exemple ou le cas que c'est oui K. Mais le système chimique n'évolue pas. Bien sûr, nous avons dit que nous avons l'acide basique. Il nous a dit que QR que c'est oui K. L'état d'équilibre, l'état phi. Final. Donc, maintenant, le système n'évolue pas. Donc, là, il y a un état d'équilibre. Il y a le système chimique n'évolue pas. Il y a le système en amont. Comme si elle a fait le sens, la flotte sens. Donc, là, comment on peut déterminer le sens d'évolution spontanée d'un système chimique? Ben, regarde la comparaison entre QR initial et K. Bien sûr, je crois, là, comme fait tout le concept de la comparaison. Donc, retenez-le, là, autre information, la radjina, mora, hachiada. هو ان مثلا الا كان عندي لو سونس ديريكت يعني هذا ما كاينش غيكون عندي سي دو بلس بلس زد ان دون سي او بلس زد ان دو بلس دونك هاد لو كوبل غادي يكون فيه سي دو بلس دون سي او يعني غيكون عندي ريدكسيون وهاد لو كوبل غيكون زد ان دون زد ان دو بلس غيكون اوكسيداسيون باغ كونتخ في هاد لو كا غيكون لانفيرس هاد لو كوبل غيدير ليا ريدكسيون وهاد لو كوبل غيدير ليا اوكسيداسيون بيان سور هادشي غندوي عليه في الرابيل اللي غادي نديرو ميتنون concernant les transformations oxydo-réduction. Donc, même sur les transformations oxydo-réduction, il y a un taux d'acide basique qui n'est pas le mélange. Donc, on a un le couple donné. Voilà. Donc, on a HCOOH mais HCO au moins. On a l'autre couple dans une autre solution. Maintenant, on a CH3COOH مع CH3CO او موان دونك هنا عندي بيان سور دو كا
يا اما غيرياجي لاسيد ديال هاد لو كوبل مع لا باز ديال هاد لو كوبل ولا لاسيد ديال هاد لو كوبل مع لا باز ديال لوتر كوبل. دونك شنو كندير انا سيبوزون في ليكزارسيس ما عطانيش شكون اللي غيرياجي اش كندير؟ غنسيبوزي ان اس تي او اش باغ اكزومبل غيرياجا مع سي اش 3 سي او او موان اللي غيعطيني بيان سور سي اش 3 سي او او اش بلوس اش سي او او موان. معروف ان لا باز غيرياج مع لاسيد هادشي كنعرفو. غير هو شكون هو الكوب اللي عطيني لاسيد ديالو غيرياجي وشكون هو الكوب اللي عطيني لاباز ديالو هي اللي غتغياجي. عرفتين بيان اشنو درت انا؟ خدمت اربيتخيرمون خديت لاسيد ديال واحد الكوب ولا باز ديال واحد الكوب غيعطيني بيان سور لي زاليمون كونجوغي يعني لاسيد كونجوغي ولا باز كونجوغي ديال شاك كوب. هادي بيان سور سونس 1 وهذا سونس 2. ماتنو شنو غندير باش نتحقق ان غياكسيون عندي واش بين هادو ومن هادو؟ تو سامبلومون غادي نحسب كيو ار انيسيال وغادي نكومباريها افيك كا. دونك سيبوزون قيت كا سوبيريور ا كيو ار انيسيال اوتوماتيكمون شنو هي لا كونكلوزيون؟ هي ان لو سيستيم ايفولي دون لو سونس ديريكت يعني لا غياكسيون اللي عندنا هي هادي. فاهمين؟ بيان سيبوزون لقيت كيو ار انيسيال كبر من كا يعني لو سيستيم مالو ايفولي دون لو سونس انفيرس اللي هو هذا يعني غنسيبريمي هذا وغتولي هذه رياكسيون. يعني شنو هي الرياكسيون اللي عندك؟ غتقول ليه في هذا لو كا لا رياكسيون اللي عندي هي سي اش 3 سي او او اش بلس اش سي او او موان اللي غيعطيني لي زيليمون لاخرين. باغ كونتخ هنا عندي لو سونس ديريكت يعني لو سونس ان يعني غنقول ليه لا رياكسيون اللي عندي راه هي اللي حطينا فغيمون اش سي او او اش بلس سي اش 3 سي او او موان يعني لو شوا اللي خدينا ديال الرياكتيف راه هو هذا كيعطيني بيان سور لي زوطخ اليمون. دونك انا هنا اشنو درت؟ افترضت واحد الرياكسيون عندي انا وتحققت فريمون واش هي الرياكسيون غيال او با باش بلا كومباريزون اونت كيو ار انيسيال اي كا. بيان سور في هاد الحاله هادي ما عمرك غتلقى كيو ار انيسيال كتساوي كا. علاش؟ لانك ضروري خصك تعرف واش الرياكسيون اونت ا اي بي او بيان سي اي اي دي. كيكون عندك دو بوسيبيليتي ما كاينش شي حاجه كثر ماشي بحال كان الاولى كتقول لك ا بي سي اي دي عندك بليزيور سيتوياسيون. افون باسي لي زيكزامبل ديال اوكسيدو ريدكسيون غادي نشوفو اكزومبل اخر هو الاخر في هاد البارتي هادي ديال بيان سور لو كريتير ديفوليسيون سبونطاني ديال سيستيم شيميك. غادي ناخذ 4 سوليسيون كيف ما قلت لكم في الديبار مي غناخذهم هنا بيان سور ديال ترانسفورماسيون اسيدو بازي. باغ اكزومبل ناخذ اش تي او او اش سوليسيون في اش تي او اش سوليسيون الاخر في سا باز كونجوغي ناخذ سي اش 3 سي او او اش مع سي اش 3 سي او اوم. بيان سور هنا عندي 4 سوليسيون ولكن لي بوسيبيليتي اللي عندي عندي دو بوسيبيليتي اللي هما سوا كون رياكسيون بين هاد لاسيد وهاد لاباز سوا كون رياكسيون بين هاد لاسيد وهاد لاباز. وهنا بيان سور في لي زيكزارسيس عندي دو كا سوا عطيني رياكسيون شيميك وانا نحدد ان سونس ديفوليسيون يعني عرفت شكون اللي رياكتيف وعرفت شكون اللي برودوي ولا هاد دوزيام كا ما عمرها تحطات يعطيني بحال هكا لي 4 سوليسيون بريباري يعطيني لي كونستراسيون ديالهم انيسيال يعطيني لي فوليوم initial de chaque récipient ou elle bien sûr on va supposer que la réaction va être entre un des deux on va être sûr de ça pour le calcul de QR initial et K. Donc je suppose que je n'ai pas de temps qu'est-ce qu'on va dire? On considère la réaction suivante on va dire que je n'ai pas de réaction je vais dire que j'ai une réaction mais j'ai une réaction on va supposer que cette acide va réagir à la base de l'autre couple le CH3 CO moins qui va donner bien sûr H CO moins plus H3 CO OH. Sens 1, sens 2, niveau sens inverse. Regardez, c'est le cas. Yak. Regardez, comparer ma QR initiale. Supposons que le cas comme QR initial. Il y a le système évolue dans le sens direct. Il y a une réaction qui est en H COH plus H3 CO او موان اللي غيعطيك اش سي او او موان بلوس اش 3 سي او اش. يعني لو شوا اللي درتي انت حطيتي هادو رياكتيف وهادو دي برودوي راه صحيح. دوزيام كا الى لقيت كيو ار انيسيال كبر من كا يعني ان لو سيستيم مالو ايفولي دون لو سونس انفيرس يعني ولا عندك هادو هما لي رياكتيف وهادو هما لي برودوي. شنو غتقول ليا؟ غتقول ليا اش سي او او موان بلوس سي اش 3 سي او او اش qui va donner CH3COO- plus HCOH. Il y a un autre choix de l'intérêt de l'eau, il y a deux réactifs,
وهذه البرودوي راه خطا. اما التروازيام كان في هذه السيتوياسيون هذه ما عمرك غتلقاها. علاش؟ لانك انت يلاه غتميلونجي لي 4 سوليسيون باش تحدد لو سونس وانت ما عندكش لا رياكسيون. بيان سور خصك اما تلقى هذا ولا بيان سور هذوك هذ. اما الثالثه راه ساهل. علاش؟ علاش ما عمرك تحط ليك؟ لانك اي سيتوياسيون اخترتيها راه صحيحه. علاش؟ لان السيستم راه واقف، لان السيستم نيفولي با فهاد لوكا. يعني اخترتي هذا كيعطيك هذا ولا هذا كيعطيك هذا بحال بحال. هذا الشيء ما عمرو يعطيها لك هو، لان حاله ساهله. هاد الحاله بيان سور فيهم شويه ديال الكالكول، خص تريزوني واحد شويه. بحال مثلا هنا اشنو خصك دير؟ لقيتي كيو ار انيسيال من كا، يعني ان السيتياسيون اللي عندك انت هنا في الاكزارسيس راه خطا، لان هادو هما اللي خصهم يكونوا رياكتيف وهادو هما اللي خصهم يكونوا دي برودوي. دونك بهاد لا ميثود هادي قدرنا نعرفوا لوسكو ميلونج واحد لي 4 اليمون شيميك وحنا ما عندناش فكره عليهم، بيناش نبقى على رياكسيون واش بين ا و بي ولا بين سي و دي. بلا ما يعطيني هو لا رياكسيون نقدر نعرف انا لا رياكسيون سو رول اونتر واحد لي زاليمون شيميك بريسيز، اونتر بيان سور واحد لي زاليمون شيميك دوني بيان سور بلي كالكول اي لا كومباريزون بيان سور اونتر كيو ار انيسيال اي كا. ماتنون بيان سور جيفو كيلكو بوان دو رابيل في لوكسيدوديكسيون كي الناس بيان سور هادشي في le départ de l'année scolaire. Où je sais qu'il y a plusieurs étudiants d'art qui ont été assurés que tout le monde est venu à le cours, de le rappel, parce que tout le monde serait fixé les idées. Donc, premièrement, on dit l'oxydant. Je n'ai définition de l'oxydant. L'oxydant, bien sûr, espèce chimique, voilà, capable de capter un électron en plus. Donc, l'oxydant, on voit qu'il capte l'électron. Par contre, le réducteur, je n'aurais pas dire. Le réducteur est toute espèce chimique capable de céder un électron au plus. L'oxydation. L'oxydant ou l'oxydation. L'espèce chimique ou bien la transformation chimique. Donc, l'oxydation est une transformation, au cours de laquelle un réducteur cède un électron au plus. Et par contre, la réduction est toute transformation chimique au cours de laquelle un oxydant capte un électron au plus. Bien sûr, l'oxydant elle capte le réducteur et cède. Donc l'oxydation c'est une transformation chimique au cours de laquelle un réducteur, ce qu'il dit, l'opération réducteur capte la réduction. Et nous avons un exemple maintenant. Par exemple, nous avons Cu2+, l'iratini Cu. Bien sûr, nous avons équilibré. Un des Cu, l'espèce chimique équilibrée. Les charges, on a dit 2 plus, on a dit 1. Et je vais vous dire, on a 2 électrons. 2 plus, 2 moins, il y a 0. On a bien sûr 15 0. Bien sûr, l'équilibrage de la charge, plusieurs étudiants l'équilibrent. De point de vue mathématique, dis-moi, qu'on a donné charge négative sur le côté de l'excès sur les charges positives. Dis-moi, c'est une règle. ديما كنزيدو لي شارج نيجاتيف اللي هما لي زيليكترون، اللي بيان سور ديما غنكيليبغي لي شارج بالزيليكترون، ديما كنزيدو لي شارج نيجاتيف اللي هما لي زيليكترون، في الكوتي اللي فيها ليكسي في لي شارج بوزيتيف. يعني مثلا، ماتنون هنا، في عندي ليكسي في لي شارج بوزيتيف، عندي ليكسي في لي شارج بوزيتيف هنا، علاش؟ هنا عندي زيرو وهنا عندي دو بلوس، إذا هنا غادي نزيد لي زيليكترون، دو بلوس دو موا بيان سور زيرو هنا وهنا زيرو، علاش؟ ما عندي لا بلوس لا موا هنايا، طافين؟ Bien, supposons maintenant un des Zn qui va donner Zn de plus. On a un des espèces chimiques équilibrées Zn, Zn. Attention, à 2. Alors, je dis l'espèce, il y a la charge. Attention. Je vais vous donner en détail les cours départ de l'année scolaire. Mais le nombre, mais le qui compte là, ou le qui compte maintenant là, qui compte l'espèce chimique, le canfort, il y a la charge. Et maintenant, je dis que je vais mettre Zn, vous voyez 2. Je dis que je vais mettre Zn, vous voyez 2. إما يكون هنا ولا يكون هنا، غير هو الفرق إلا كان هنا كان شي شارج هنا مثلا 5 موان، هذا إكزومبل، غتكون هاد دو ديال لاسباس شيميك وديال لا شارج، أما إلا كانت هنا غتكون هاد دو غير ديال لاسباس شيميك ماشي ديال لا شارج، هاد هو الفرق، عندي زد أن هنا، عندي زد أن هنا، شحال لا شارج هنا؟ زيرو،
شحال هضرنا 2 بلس دونك شحال غنأجوتي هنا غادي نأجوتي جوج ديال لي زيليترو 2 بلس 2 موان 0 هنا 0 ملي كيكون عندك دي ترانسفورماسيون من هاد النوع ساهل انك تقرا ليكواسيون بيلون اش كدير في ليكواسيون بيلون كتجمع ريدكسيون مع اوكسيداسيون بيان سور ديال لا ريدكسيون علاش لان لوجينال لا ديفينيسيون لا ريدكسيون ايت اون ترانسفورماسيون كيميك او كور دو لاكيل ان اوكسيدون كارت اذا هنا اش كيبان لينا كيبان لنا ان الاوكسيدون كارت علاش هذا هو الاوكسيدون ديفينيسيون ديال الاوكسيدون توت اسبيس كيميك كابابل دو كابتي اذا لي زيليمون اللي كيكابتيو لي زيليكترون يعني اللي حداهم لي زيليكترون هما لي اوكسيدون يعني هذا مالو يعني ان هذا راه اوكسيدون هذا مالو غيكون ريدكتور اذا فيما يكون عندك اليمون كيميك اسبيس كيميك حدا لي زيليكترون اوكسيدون جينا هنا مثلا شكون اللي حدا لي زيليكترون هذا اذا هذا هو الاوكسيدون اش غيكون هذا ريدكتور ورد معايا غير واحد المساله لي ميتو بحال الكويفر بحال الزنك بحال لارجون بحال لور بحال لو فير بحال الالومنيوم هادو كاملين سون دي ميتو كلهم سون دي ريدكتور كلهم سون دي ريدكتور بيان سور ما تكونش عندهم لا شارج هنا باش نقول انه راه ميتال ما خصوش عندهم شارج خصو يكون نوتر اليمون نوتر كلهم سون دي ريدكتور هنا اللي كتعطيني ايكواسيون بيلون اش كدير تو سامبلومون ليكواسيون بيلون مع الطرف بوحدو وها الطرف بوحدو تو سامبلومون ملي نجمع هذا كامل نحطو هنا وهذا كامل نحطو هنا غيمشيو لك لي زيليكترون هذا غنمشي مع هذا وحنا كنعرفو ان ليكواسيون بيلون خاصها تكون سون زيليكترون دي بار ديفينيسيون اذا عندي سي او دو بلس بلس زد ان اش غيعطيني غيعطيني بيان سور سي او بلس زد ان دو بلس هادي هي ليكواسيون بيلون سيبوزون ماتنون عندك دي رياكسيون فيهم الاكسجين فيهم الهيدروجين اكسترا خاصك تكون عارف لي زيتاب ديكيليبراج لي زيتاب ديكيليبراج كومون اون بو ايكيليبري اون ترانسفورماسيون كيميك ايتاب ديكيليبراج ايتاب نيميرو 1 اون ايكيليبر لسبيس برينسيبال دوزيامون اون ايكيليبر الاكسجين ترويزيامون اون ايكيليبر الهيدروجين اي ديرنييرمون اون ايكيليبر لا شارج La question qui se pose, comment on peut équilibrer l'espèce principale? Tout simplement, comme dans les coefficients stoichiométriques. L'oxygène, en ajoutant H2O. L'hydrogène, en ajoutant H+. La charge, en ajoutant les électrons, tout simplement. On a bien sûr l'hydrogène, mais j'ai l'ajout d'un H+. Il me faut ajouter H+, ou le H3O+, يعني كيقول لك équilibrer l'équation dans un milieu acide. باش كتéquilibrer l'hydrogène H3O+ ou bien H+. Les quelques milieu basique équilibrer bien sûr HO-. Bien. Donc on dit un exemple. مثلا عندي CLO-, عطاتني Cl-. Donc شكون هو l'espèce principale? La question qui se pose. L'espèce principale ou أي espèce mènerait l'oxygène, l'hydrogène. L'espèce principale ou أي espèce. La transformation بحال هادو avec l'exclusion de l'oxygène et l'hydrogène. Et bien, شكون هو l'espèce principale? Il est كنا نحيدو l'oxygène et l'hydrogène. هو الكلور. شحال عندي من الكلور هنا؟ واحد. شحال عندي هنا؟ واحد. Donc, le chlore est équilibré. Deuxième étape. هذا الشخص مشي بالترتيب. Deuxième étape. On équilibre l'oxygène. باش بلاجو لي H2O. شحال عندي من الأكسجين هنا؟ واحد. شخصي اجوتي هنا تو سامبلومون غادي اجوتي اش 2 زين ثالثيام ايتاب اون ايكيليبر هيدروجين شحال عندي هنا 2 شحال عندي هنا ما عندي والو دونك خاصني اجوتي 2 اش بلس ها 2 اش بلس يعني كان ايكيليبر هيدروجين اترافير بيان سور لاجو ديال اش بلس بيان اون ايكيليبر لا شارج غادي نمشي هنا شويه عليك شحال عندك هنا 2 بلس لان قلنا هاد 2 ملي كتكون قدام راه كتكون ديال ليليمون كيميك دو هيدروجين اي 2 بلس شحال هنا موان اذا في التوتال هنا شحال 1 بلس هنا شحال عندك موان 1 دونك اشنو قلنا قلنا كنزيدو لي زيليكترون في كاين ليكسي في لي شارج بوزيتيف في كاين في لي شارج بوزيتيف كاين ليكسي هنا اذا شحال خصني اجوتي هنا خصني اجوتي 2 زيليكترون دونك 2 موان مع 2 بلس
ça fait 0, moins, sur équilibre, la transformation chimique est là. Donc 2 moins 2 plus 0, moins. Donc la réaction est équilibrée. Par exemple, I 3 moins, à Tatni, I 2. En équilibre, l'espèce principale, ce qu'on a voir, voilà. J'ai un million là. عندي واحد شحال عندنا 2 دونك جو دو ميتيبليي هذا باغ 2 زيد شحال عندنا رد بالك 2 ديال اليود 2 بيان سور دو في الاكسجين و 2 اوسي في لا شارج دونك شحال من يودون عندنا 2 شحال كاين هنا 2 باسون ماتنون ليكيليبراج دوكسيجين شحال عندي هنا ولو عندي 6 كان عندي غير 3 ولو عندي 6 علاش 2 فوا 3 شحال خصني اجوتي هنا اجوتي 6 موليكول d'H2O, 6 H2O. علاش لان chaque molécule d'H2O يلا فيها اكسجين واحد وانا خصني 6 ديال الاكسجين دونك جو دو اجوتي 6 مولكول d'H2O. ابري اون ايكيليبر الهيدروجين شحال عندنا 6 x 2 ça fait combien 12 دونك اون اجوتي هنا 12 H+. passons maintenant à la charge شحال عندنا عندي bien sûr 12 plus شحال عندنا 2 moins. Donc la somme, elle a 10 plus 12 plus ou 2 moins et 10 plus. Chacun a dit, non, a dit bien sûr 0. Finir côté de la résidue des électrons. Fait qu'il excès bien sûr les charges positives. Chacun a dit, non, 2, 10 plus, c'est éliminé à KM là. Je voulais dire 0, on a 0. Je voulais dire, non, 10 électrons. Donc 10 plus ou 10 moins, il y a 0. On a dit, bien sûr, 0. Autre exemple, Nardo ou Elkhab. Bien sûr, on a une Nardo. Réaction ne fait l'espèce principale. On a par exemple H2O2 qui va donner par exemple H2O. Donc, on peut mettre faire le cas, mais on a l'espèce principale. Alors, on a l'espèce principale ou une espèce malgré l'oxygène et l'hydrogène. Et donc, bien sûr, on a indiqué l'oxygène et l'hydrogène, on a l'étape qui est là. On a tous nos branches à l'aide. On a l'équilibre l'oxygène. شحال عندنا 2 شحال عندنا 1 دونك فاش غنضرب H2O غنضربها فوا 2 دونك ولا عندي هنا 4 هيدروجين و 2 اوكسيجين دونك جي ايكيليبري لوكسيجين باسون ماتنون الهيدروجين شحال عندنا 4 شحال عندنا 2 دونك جو في اجوتي 2H بلس دونك رد معايا هنا هنا عندي بيان سور فلا شارج 2 بلس وهنا 0 دونك هنا 2 بلس وهنا 0 دونك فين غنزيد لي زيليكترون غنزيدو في كاين ليكسي les charges positives. Donc là, je vais ajouter 2 électrons. 2 moins 2 plus, ça fait 0. On a qu'une 0. Donc j'ai équilibré de la réaction chimique. Donc, maintenant, la méthode a dit qu'on équilibre une réaction chimique qu'on a bien sûr. Bien. Donc, l'hybride insisté, l'oxydation, mais la réduction, l'oxydant, le réducteur, etc. Je vais réaction a dit. La réaction qui confère à l'espèce niveau l'oxydant capte des électrons, cette réaction, c'est une réduction. Si vous une réaction chimique à l'incendiaire avec les électrons, réduction. C'est la réaction que vous avez donnée. Si vous avez les électrons à l'incendiaire, la gauche, d'hier. Donc automatiquement, c'est une réduction. Vous avez une définition, pardon, attention. Bien, si vous avez une réaction qui a les électrons à l'incendiaire, la droite d'y aller avec oxydation. Chacun qui dit la réduction, chacun une espèce qui font les réactifs, fait la réduction ou l'oxyde. On ne peut pas dire l'espèce qui a les électrons ou l'oxyde. Donc à dire là, c'est une réduction. C'est une oxydation. Mais les espèces qui a les électrons ou l'oxyde, ou l'oxyde bien sûr. Et dans l'autre, c'est une réduction. Je le note. Est-ce ma réaction est les électrons qui ont l'incendie à la réaction. Donc, c'est une réduction. Très bien. C'est une réduction. L'espèce qui a les électrons. C'est un couple qui a un oxyde. C'est un équilibre. Donc, c'est un oxyde. Donc, il a les électrons. Il a un ox. Ou il a un red. C'est une réaction. Il y a les électrons. L'incendie à la réaction. À la droite, à la gauche. هذا مالو est un oxydant. علاش هو اللي حدا les électrons. نجي هنا هذه سنيو réduction. علاش لان les électrons qui sont à gauche ديال la réaction. هذا مالو هذا est un oxydant. هذا est un réducteur.
vecteurs. Notre par exemple, le couple هذا, مثلاً le AL 3 plus sur AL, ديما كنديروا الاوكس على الريد, رد معايا البال. Maintenant, مثلاً, خدينا AL 3 plus, اللي غادي يرياجي مع 3 électrons pour donner AL. وناخذ AG qui va donner AG plus plus un électron. Donc, اش من réaction هذه؟ غادي تكون réduction. علاش؟ Les électrons في la gauche ديال la réaction. ناخذ هذه مالا؟ هذه c'est une oxydation. علاش؟ لأن les électrons في la droite ديال la réaction. بغينا l'équation bilan. اش نبغي ندير هنا؟ غادي نرد بالي واحد المسألة. Le nombre ديال les électrons اللي كاينين هنا ماشي هو لو نومبر ديال les électrons اللي كاينين هنا. وحنا اش قلنا قبيله؟ Équation bilan, خاصني يكونش فيها les électrons. Donc, automatiquement, je n'ai خصك دير هنا، رد معايا البال. Le nombre ديال les électrons اللي كاين في الرياكسيون الأولى كضربو في الرياكسيون الثانية. Le nombre ديال les électrons اللي كاين في الرياكسيون الثانية كضربو في الرياكسيون الأولى. شحال عندك هنا؟ عندك أن إلكترون، غتجي هنا وغدير هاد الرياكسيون كاملة فوا أن. شحال عندك هنا؟ 3 إلكترون، غتجي هاد الرياكسيون وغدير فوا 3. أي سيتواسيون كنتي فيها؟ في أي كار كنتي فيها؟ كتشد لو نومبر ديال لي زيليكترون اللي كاينين في هاد الرياكسيون وكتضربهم في الرياكسيون الثانية وكتشد هاد لو نومبر ديال لي زيليكترون وكتضربهم في هاد الرياكسيون تو سامبلوم. علاش؟ باش يولي عندك هنا 3 1 فوا 3 3 زيليكترون 3 فوا 1 3 زيليكترون غيمشي لي زيليكترون مع لي زيليكترون صافيين بيان. دونك رد معايا هنا دونك مشى ليا هذا مع هذا اش ولي عندي 1 في ال هي ال 3 بلس هبط اش قلنا كنجمعو كل طرف بوحدو 1 3 في AG بلس 3 AG سالينا هاد الكوتي هذا ماشي الكوتي الاخر شحال عندي 1 في AL هي AL 3 في AG بلس هي 3 AG بلس وهذه هي ليكواسيون بيلون ديالك تو سامبلوم. دونك هذه هي اللي غدير عندها الطابلو دافونسمون وتحسب بها بيان سور لي غروندور اللي غيطلب منك في ليكزارسيس هي ليكواسيون بيلون. دونك هنا لي دو كوبل عطيني بيان سور الكوبل الثاني هنايا تقول لي هي AG بلس سور AG مال هذا اللي حدا لي زيليكترون هو الأوكسيدون هذا هو الأوكسيدون إذا لوط مالو غاديكتور كندير أوكس على الريد شنو غياكسيون هادي أوكسيداسيون علاش قلنا لي زيليكترون في لا دغوات نجي لهنا عندي شكون الأوكسيدون هو اللي حدا لي زيليكترون دونك هو AL3 بلس سور AL شنو غياكسيون هادي سيت اون غاديكسيون علاش لي زيليكترون بيان سور في لا غوش ديال لا رياكسيون وبيان سور ديما انا هنا ملي غنكون انا كنخدم في التمارين ديما اتونسيون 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 ديما خصك تبقى عندك في ليكزارسيس اوكسيداسيون مع ريدكسيون ما يمكنش تجمع اوكسيداسيون مع اوكسيداسيون ولا ريدكسيون مع ريدكسيون ديما خاص كوبل يدير لك اوكسيداسيون ولوتر كوبل يدير لك لا ريدكسيون بيان سور هادشي باش غنتاكدو منه غنتاكدو منه بليزيور بارامتر. Passons maintenant la pile. Bien sûr, on a un exemple de la pile aluminium cuivre, qui a plusieurs types à l'exercice de l'exercice, bien sûr. Donc, je n'ai pas la pile. La pile est un dispositif électrochimique qui permet de produire le courant électrique en convertissant l'énergie chimique en énergie électrique. Bien sûr, on a fait la séance heavy, les transformations oxydoréduction. Des transformations oxydoréduction qui sont des transformations exothermiques. Qu'est-ce que ça veut dire transformation exothermique? Exothermique, c'est-à-dire une transformation qui donne de l'énergie. Donc, exo, il y a exothermique. Donc, l'inverse endothermique, les transformations endothermiques. Il absorbe de la chaleur pour se produire. Il y a une réaction qui attend la chaleur, qui attend l'énergie thermique, ou qui a une transformation qui absorbe de l'énergie thermique. Les transformations qui dégagent, qui donnent l'énergie thermique, qui sont des réactions exothermiques. Et l'inverse, endothermique. Nous avons bien sûr le cas d'Yenna, on a des transformations exothermiques. Il y a des transformations qui dégagent de l'énergie thermique. Est-ce qu'il y a de la pile qui convertit l'énergie thermique en énergie électrique? Bien, qui m'a dit qu'on a une pile à cuivre aluminium, je suppose qu'on a dit la lame de cuivre, CU. La solution, je mets bien sûr Cu de plus plus SO4 de moins. Ou là, notre solution, c'est Al3 plus plus SO4 de moins.
ou bien sûr, les solutions liquides qu'on a fait les compartiments sont des solutions électrolytiques. Les solutions électrolytiques sont des solutions neutres. On a des 2 moins, on a des 2 plus, on a des 2 moins, on a 3 plus. C'est bien sûr équilibré. Besoin équilibré, quand on a bien sûr fois 2, on a fois 3. Bien, donc on a des 6 charges positives et 6 charges négatives. Bien, donc on a la lame, de l'aluminium, métal, ou bien sûr, entre les deux compartiments, on met bien sûr le pont salin. Le pont salin, bien sûr, le rôle d'IA, on doit aller, mais bad, le cours. Donc, si nous avons le pont salin, donc, le pont ionique, qui confère les ions. Par exemple, nous par exemple, Na plus, plus Cl moins. Donc, ce qui est là, qui est des ions, Na plus et Cl moins. Donc, le pont salin, bien sûr, que dès la liaison, bien, compartiment 1 et compartiment numéro 2. Donc, il y a des compartiments 1 ou des compartiments 2. Bien sûr, parmi les questions fréquemment posées les exercices, on voit la polarité. Déterminer la polarité de la pile. Il y a une school pole de réponse positif, school pole de réponse négatif. Il y a une school compartiment de réponse à la lame positif, school compartiment de réponse à la lame négatif. Dimar, second pole positif, pole négatif. Donc maintenant, on détermine la polarité. Donc, on doit là la polarité de la pile. Bien. Est-ce qu'on a les méthodes pour déterminer la polarité de la pile? Premièrement, la première méthode. La première méthode, on a bien sûr là l'ampèremètre. Ce qui vous lie à l'exercice, ce qui vous lie à l'ampèremètre, indique une valeur positive. Ce qui vous lie indique une valeur positive, là, qui vous lie bien sûr, indique une valeur I égale 3 ampères, par exemple, 5 ampères, 0,3 ampères, qui est la valeur, c'est-à-dire qui est la valeur exacte. Et là, nous sommes à un âge positif là, négatif. Donc, il me dit qu'il indique une valeur positive, ou qui est la valeur de la bonne date, ou là, un âge positif là, négatif. Avec, qui vous lire un le comble, par exemple, qui vous lire le comble ou là. Le comble de l'ampèremètre. Je n'ai pas le comble, ou bien sûr, pour le négatif de l'ampèremètre. Qui est un de comble, ou qui est un de, par exemple, un gros ampère. Ou un ampèremètre est un ampèremètre numérique. Donc, ce qui vous lire là, qui vous lire un âge comme, ra relié à la lame de l'aluminium, ou un autre borne, ra relié à le cuivre. Donc, si nous avons un, qui se ferait le com, mais nous relié. Mais nous com, un, relié à l'aluminium. Qui dirait la valeur de l'intensité, l'attaque, l'ampèremètre? Valeur positive. Automatiquement, il est qu'un index l'exercice I positive, automatiquement, alors, un le com, alors, relié, à la lame négative. Je n'ai la lame négative. Il y a la norme. 10 minutes. J'ai fait l'exercice 1 là. Un ampèremètre indique une valeur positive. Est-ce que vous voulez dire, donc, le com, dielo, alors, relié, à l'aluminium. Les reliés, à l'aluminium, il y a qui coule le com, dielo, relié, à la lame négative. Alors, il y a un i positive. Il y a un qui coule le moins, mal moins. Il est que le courant, bien sûr, positif. Supposons qu'un ampèremètre indique une valeur négative. Automatiquement, le com, qu'elle ou le négatif, dit ampèremètre, mal relié, mal positif. Dans le cas, retrouve bien sûr, la lame, qui est reliée à le com, il y a le pôle positif. Donc, automatiquement, il y a la cathode. Donc, première méthode, qui fait que nous avons la polarité, ce que la lame positive, ce que la lame négative, bien sûr, le courant électrique, la valeur de l'intensité du courant électrique. Mais maintenant, on a I positif, fait que le moulin, il est un comme un relié, mais le moins, il est un intérêt qu'on a moins, ça qu'on a là, plus, il est un intérêt qu'on a anode, ou d'un intérêt qu'on a. Supposons, qu'il y a maintenant un I négatif. Il met qu'il y a un négatif, ou il y a la valeur d'IA. Il met qu'il y a négatif, ou on arrête de mettre bien sûr les calculs. Ou là, on est qu'il y a un I qui est maintenant moins 0,1 ampère. Par exemple, on va dire qu'un effet de l'alcool, on va dire qu'on est relié à la lame positive. Il y a une radio qu'on a plus, ou une radio qu'on a dit moins. Et dès le com, on est relié à la lame, relié à la lame positive. Très bien. Mais les quatre années moins, moins, plus, plus, qui a une valeur positive. Mais les quatre plus, moins, ou moins, plus, qui a une valeur négative, et là, l'ampère
mètres. Ou bien sur la cathode, automatiquement, la réduction, toujours, soit fait le cours, soit le cours de l'imoura, ou sur l'anode, une oxydation. Passons maintenant au deuxième méthode. Donc, là, bien sûr, on a autre dispositif, le voltmètre, ce qu'il y a, qui voulait UALCU. Et il m'a dit, le cas de l'aluminium, ou bien sûr, le cuivre, aluminium, ou le cuivre. Mais je voulais UALCU, il y a une extrémité de l'aluminium, ou bien sûr, l'origine de l'aluminium, CU, c'est-à-dire UALCU. Il y a une bonne idée là, on dit la parade. Yeah. L'aluminium, ou c'est. Donc, si vous voulez mettre là, qui voulait une intervention des bornes de la pile négative, par exemple, qui voulait une négative. On a quand même une UALCU, mais là, qui fait mettre l'électricité. Alors, il y a, bien sûr, V de l'aluminium, moins V de CU, le potentiel. Par contre, qui dit qu'il y a négatif. Bien là, il donne V aluminium, alors inférieur à V de CU. Il y a une icône positive ou une icône négative. Quelle est la positive? Un dilax. Mon merci de votre temps. Ou un UALCU. Chneya. Il y a VAL moins VCU. Ou elle qui vous dit quoi? C'est positif ou là? Négatif. Un texte qu'on a vu. Mais il y a quoi? Il y a quoi? Inverti l'aide. Chneya UALCU. Il y a VAL moins VCU. Qui dit là? Il y a négatif. D'un ou les positifs. Il y a un peu de VCU. VAL, إذا هذا يكون نيجاتيف وهذا يكون بوزيتيف يعني هذا هو الكاثود وهذا هو لانود يعني هنا غتكون ريدكسيون بيان سور تكون اوكسيداسيون لا ثوازيام ميثود ماتنون اش كيعطيني هنا كيجي في ليكزارسيس كيعطيني اون رياكسيون بيلون كيقول لي باغ اكزومبل 2AL 3 بلس بلس 3CU سافا دوني 3CU دو بلس بلس 2AL بيان سور لا رياكسيون لا تي اكيليبري ايكواسيون بيلون كيقول لي هذا سونس 1 ou de sens 2. Alors, est-ce qu'on pôle positif ou est-ce qu'on pôle négatif? Premièrement, je vais dire là. Regardez, on calcule les gnobules là. On compare QR initial et K. Il me cache K ou on a cassé QR initial ou X. Le mot me dit que je vais dire que bien, on a dit QR initial à quoi est égal ou on a dit K à quoi est égal. Si on dit, on va faire un peu d'analyse. Je vais dire. Mais la réponse est directe, alors direct. انا كنفهمك هنا باش ما تدوخش نهار ليكزامان كيقول لي ليتيون اش كيقول واش في سونس بوزيتيف واش في سونس نيجاتيف نو ما تحفظش فهم دونك كي ار انيسيال اش كتساوي كتساوي هنا سي او 2 بلس على بويسونس 3 سور ال 3 بلس على بويسونس 2 بيان سور هادو سون ديكور سوليد ما كنديروش بيان سور بيان كيعطيني لي كونستراسيون انيسيال ديال هادو ديال هادو كنحسب كنكومباري مع كا ياك انا اش عندي كا هي سي او دو بلس على لا بويسونس 3 في لتا فينال على ال 3 بلس على لا بويسونس 2 في لتا فين هنا بيان سور نعطي غير اكزومبل سيبوزون كيما قلنا قبيله سيبوزون لقينا كا سوبيريور ا كيو ار انيسيال اش غتقول لي شنا قبيله غتقول لي بان هذا من هنا لهنا شوقع على الكونسيون هذا من هنا هاد كونسيون كبار يعني ان من هذا يعني ان لا كونسيون ديال ليسبيس اوغمونت وان لا كونسيون ديال ليسبيس ديمينو هادشي اللي قلنا قبيله بيان دونك رد معايا لهنا باش هادي اوغمونت خص يكون فاش في لي برودوي وباش واحد لا كونسيون ديمينو تكون في لي رياك في لي رياكتيف يعني اش من سونس عندي هنا عندي لو سونس 1 يعني لو سيستم ايفولي دون لو سونس 1 يعني اوتوماتيكمون شنقول ليه غادي نقول ليه لو سيستم ايتيدي évolue dans le sens direct. Il y a le sens 1. Il y a une échelle de réaction. La réaction qui est 2AL 3 plus plus 3CU donne 2AL plus 3CU 2 plus. Phase 8, on va dérouler donc. On dit AL 3 plus donne AL et CU donne CU de plus. على حسب الرياكسيون اللي عندك انت دابا هنا اشنا عندك عندك AL3+ غيعطيك AL يعني تاكدتي ان في هذا لو كوبل هذا غتكون AL3+ مع لي رياكتيف و AL مع لي برودوي
وتأكدت بأن لوكوب الثاني غتكون CU مع لي رياكتيف و CU دو بلس مع لي برودوي. هذا الشيء درنا هنا. وبيان سور هنا غتيكيليبغي. هنا بيان سور عندي ألمنيوم واحد هنا ألمنيوم واحد هنا 3 بلس وهنا 0 اش قلنا قبيله اون اجوت لي زيليكترون في كاين ليكسي في شارج بوزيتيف دونك عندي هنا 3 بلس غن اجوتي هنا 3 زيليكترون بيان نجي هنا عندي CU CU عندي بيان سور هنا 2 بلس وهنا 0 هنا اون اجوت 2 زيليكترون واش قلنا قبيله راه باش نحصلوا على هذه اش نمشيو نديرو ايكيليبغاو لي زيليكترون شحال عندي هنا 3 وهنا 2 اش قلنا قبيله لو نون دي زيليكترون اللي كاين هنا كنضربو في هاد الرياكسيون ou le nombre des électrons qui est là, quand on fait la réaction. Mais c'est ça, c'est ça. Donc, ce que nous avons, bien sûr, à l'opération classique, d'abord, il y a fois 2, le nombre des électrons, ou d'abord, il y a fois 3, le nombre des électrons des deuxième réaction. Bien sûr, il y a 6 électrons, ou il y a 6 électrons, alors, il y a 2A et 3+, plus 3CU, côté là, 2AL, plus 3 CU de plus هي عندها في المال اللي كيهمني انا هنا شنو هي هو انك حددتي شكون لو كوب اللي دار لا ريديكسيون وشكون لو كوب اللي دار اوكسيداسيون شنو الرياكسيون هادي غتقولي سي ريديكسيون هادشي قلنا قبيله شنو الرياكسيون هادي غتقولي اوكسيداسيون حقاش لي زيليكترون في لا دروات ديال لا رياكسيون اذا في كتكون لا ريديكسيون كتكون لا ريديكسيون في الكاثود في كتكون اوكسيداسيون كتكون في لانود اذا اوتوماتيكمون هنا هاد لام غتلعب ليا لوغو ديالاش ديال لاكاتود علاش لان لا ريدكسيون لا رياكسيون ديال لا ريدكسيون كتكون توجور في لاكاتود يعني هاد الالومنيوم شفنا هو هذا هو الكاتود وبما انه كاتود يعني هو البول بوزيتيف هنا سي اوكسيداسيون في كتكون اوكسيداسيون توجور في لانود يعني ان هاد لام مالها هاد لام غتلعب لو رول ديال لانود وشنو لانود هو لو بول نيجاتيف maintenant la quatrième méthode qui est là les expressions de l'exercice est-ce qu'il voulait par exemple après une durée on constate que la masse de l'aluminium diminue. Par exemple, il me dit que diminution de la masse ou l'augmentation de la masse. Ou il me dit que le dépôt. Il me dit augmentation de la masse ou là le dépôt. Il me dit diminution de la masse ou là la corrosion. Alors, je vais vous dire que je vais vous dire. Je vais dire que la lame de l'aluminium, la masse elle diminue. Il y a une lame de l'aluminium qui est là de la forme. Tu as la lame de l'aluminium. La masse elle diminue. رد معايا البال باش لاماس ديمينيو باش هاد لاماس ديال هاد لام تنقص رد معايا البال اشنو خص يكون خاص تكون عندك لا رياكسيون ديالك هي هادي ال كترانسفورما ال ال 3 بلس بلس 3 زائد 3 باش نتحول انا من ال ل ال 3 بلس شنو دير هاد ليليمون شيميك هاد ليليمون شيميك الى بيردو 3 زائد 3 هاد ليليمون شيميك الى سيدي 3 زيليكترون يعني فقد واحد لاماس ديالو اذا في ما سمع شوت دو لاماس ولا لا كوروزيون ولا ديمينيس دو لاماس نعرف ان عندك اوكسيداسيون والاوكسيداسيون فين كتكون اوتوماتيكمون الاوكسيداسيون كتكون في لانود دونك اشنو نقول لي نقول لي دابري لي دوني دو ليكزارسيس نو افون كونستاتي اكسبيريمونتالمون كو لا ماس دو لانيمينيوم ديمينو اي بور كو سو كونستا اتر فري اي فو كو لانيمينيوم سو ترانسفورم en AL3+, plus 3 électrons. On me dit, donc, c'est une transformation d'oxydation, et par la suite, l'oxydation est effectuée vers l'anode. L'anode, bien sûr, voit le pôle négatif. Finalement, c'est la diminution de la masse, on a une diminution. Finalement, c'est la diminution de la masse, on a une oxydation. Pourquoi? Au cours de l'oxydation, on a une perte des électrons, perte d'une masse. Ou l'oxydation, bien sûr, que tu as l'anode, ou l'anode, bien sûr, ou le pôle négatif. Ou peut-être une diminution, ou les boules, on constate un dépôt de cuivre. Dépôt de cuivre, il y a un produit de cuivre. Il y a la réaction, il y a CU de plus, plus deux électrons, qui va donner CU. Et je dis, il y a un
كان برودوي لو كويفر يعني هاد لارام هادي ما غتدخلش لا ماس ديالها غتزاد لا ماس ديالها اش غيوقع عليا غيوقع عليا واحد ديبو دو كويفر فوق من هاد لارام هادي انت كيكون ديبو يعني لا برودكسيون ديال واحد الميتال كيكون في لا ريدكسيون ديما البرودكسيون ديال واحد الميتال كيكون في ريدكسيون ديما لا كونسوماسيون ديال واحد الميتال كيكون في لوكسيداسيون دونك اوتوماتيكمون عندي هنا دابخي نقول دابخي لي دوني on a dépôt de cuivre. Donc la réaction vérifiée là, c'est une réaction de réduction et par conséquent, had la lame hadi ghatkoun hiya la cathode li hiya pole positive. Ou hna la lame ghatkoun عندك hiya l'aluminium ghatkoun hiya pole négatif. Et dabba wahed mas'ala kendou ala la lame le métal ou li kikoun plus ou la moins, ma kenkouch ala les ions. Les ions ghadach hak nqoulou wach pole positif ou négatif. Li kikoun pole positif ou négatif هما لي لام سي او ولا الالومنيوم انا كندير رياكسيون باش كنقول لي بيسكو هادي اوكسيداسيون اذا هذا انود بيسكو هادي ريدكسيون دونك هذا كاتود ديما كنمشي لا لام اذا هنا قدرنا نعرفو البولاريتي غير من لي زيكسبرسيون دو ليكزيرسيس بارفوا كنقدر ملي كنديتيرميني هادشي هذا اش كيقول ليا دوني لو سيما كونفونسيونيل دوني لو سيما كونفونسيونيل اش كتسمى لي كتسمى لو سيما expérimental qui voulait avoir donné le schéma conventionnel. Je vais dire, l'autre côté, شعندي الالومنيوم شكون هو بول نيجاتيف هو الالومنيوم ياك كندير بيناتهم لو بونسانا هاي لو بونسانا وشاك بول عنده السوليسيون ديالو مع من سي او مع سي او دو بلس مع من الالومنيوم مع ال 3 بلس تو سامبلوم هادي لو سيما كونفونسيونيل كتكون كيطلب منك الشيما كونفونسيونيل بعد ما كتكون تحددتي البولاريتي خصك تكون عرفتي البولاريتي ديجا تفقين سانكيام اي لا ديرنيير ميثود كيعتمد على لي زيكسبرسيون اوسي ولا على لي فالور نيميريك اش كيقول لك كيقول لك ان لا كونسونطراسيون دو كويفر كانت مثلا 2 مول بار لتر ولات 5 مول بار لتر مثلا مثال كان 2 مول بار لتر ولات 5 مول بار لتر اذا اش بقى ليون ليون لا كونسونطراسيون ديالو اوغمونطات كان 2 مول بار لتر ولات 5 مول بار لتر شوف انت في هذه الرياكسيون في كيبقى عليا برودكسيون دو ليون في كيبقى عليا برودكسيون دو ليون في كيبقى عليا برودكسيون دو ليون واش في لوكسيداسيون ولا في ريدكسيون نو في لوكسيداسيون بيان سور باغ كونت في ريدكسيون شنو كيبقى عليا كيبقى عليا كونسوماسيون راه كاين في الرياكتيف سولون هاد الرياكسيون هادي كيبان لي ان ليون كاين في الرياكتيف اذا اش كيبقى هنا كتبقى عليا دابخي هاد الرياكسيون كتبقى عليا كونسوماسيون ديال سي دو بلس Passons maintenant à la cinquième et la dernière méthode. On constate, par exemple, on constate que la concentration, de l'aluminium, augmente au cours de la réaction. Qu'est-ce que j'ai dit dans l'article? La réaction est une réaction. Fait qu'il y a l'augmentation de la concentration de l'ion. Ou est-ce que l'oxydation ou la réduction? Il y a une augmentation de la concentration, il y a une ion qui est conflit produit. ملي كيقول لي لوغمونطاسيون دو لا كونستراسيون ديال واحد ليون يعني ان ليون فيغ سيكون في لي برودوي هادي هي لوغمونطاسيون اما الا كان باغمي لي رياكتيف راه هذاك ليون كيتكونسوما يعني لا كونستراسيون ديالها شنو قاليها كتنقص الا جينا للريديكسيون الريديكسيون ديما ليون كيكون مع لي رياكتيف لوكسيداسيون ديما ليون كيكون مع لي برودوي بيان سور هاد الكا اللي عندي فيها دي ميتو بيان دونك شنو عندي هنا عندي الالومنيوم دون ال 3 بلس اذا ال 3 بلس parmi les produits, est-ce qu'il y a la concentration de AL3+, bien sûr, augmente. Est-ce qu'il y a la lame de AL, la masse de la,
اش غيبقى عندنا الكونستانت ديال سي دو بلس ديمينيو اش غيبقى عندنا لام ديال سي او لا ماس ديالها اوغمونت علاش اي غروندور كيكون في لي برودوي كيتزاد غير هو كان ايون كندوي على الكونستانسيون كان بيان سور اون لام كندوي على لا ماس كندوي على كوندي ماتيير اي اسبي شيميك كان بارمي رياكتيف كينقص غير هو كانت لا لام كندوي على اون ماس ديمينيو و بيان سور كان ايون لا كونستانسيون ديالو ديمينيو Et qu'est-ce qu'il y a où Il y a la concentration de l'aluminium. Il y a une idée de l'ion de l'aluminium. Augmente. Il y a une version qu'on a de l'ion aluminium, c'est qu'on parmi les produits. Quand j'ai fait parmi les produits, est-ce qu'il y a un lien La partie parmi les produits, c'est le couple qui dénie réaction d'oxydation. Ou la dernière réaction d'oxydation, alors bien sûr, ou la nôtre. Il y a une whirlpool négative. Il y a un lien aussi la polarité, mais bien sûr, les données, là, la concentration. Il est gagné à un lion, la concentration d'hier augmente au cours de la réaction. Ce qu'on dit, comme si le couple d'hier, quand le lion fait les produits, quand les éléments chimiques là, quand il met le couple, quand il tombe à le réactif, ou quand équilibré. Mais les qui est la réaction reste une réaction d'oxydation, alors bien sûr, avec la lame, on voit l'anode. Alors, l'oxydation est exécutée l'anode. Ou l'axe, bien sûr, il est gagné à la concentration d'hier, le lion diminue. كنشد داك لو كوبل كنشد ليون ديالو وكنديرو مع الرياكتيف وكنشد ليليمون شيميك اللي معاه في لو كوبل كنديرو مع لي برودوي وكان ايكيليبري ملي كان ايكيليبري الا جاتني لا رياكسيون اي تي رياكسيون دو ريدكسيون اوتوماتيكمون لا ريدكسيون راه في لا كاتود و لا كاتود بيان سور راه هو البول بوزيتيف دونك وصلنا ماتنون لا فان ديال هاد لا سيونس مسخيتش بكم وتوحشتكم بزاف حقاش ما بقيتش كونتاكت معكم دونك ما تنساوش لي كومونتير ما تنساوش الدعم ديالكم لا شين ما تنساوش تبارطاجيو لو ماكس بوسيبل لا شين مع لي زامي ديالكم غنبقى معاكم وغندعمكم توجور دونك في لافان السلام عليكم ورحمه الله